Ces derniers temps, on a beaucoup parlé du problème de pollution des diesels. Et bien aujourd'hui, Citroën apporte sa solution avec cette DS5 équipée d'un moteur Blue HDI. La gamme Citroën DS connaît un succès en trompe-l'œil. Si ses ventes mondiales ont franchi la barre des 400 000 unités, la majeure partie des ventes est réalisée avec la petite DS3. La DS5, elle, peine à trouver sa clientèle. Elle réagit donc avec de nouveaux réglages châssis et cet inédit diesel puissant et écolo, le 2 litres Blue HDI. Bon, ce Blue HDI, il a un filtre à particules, mais ça c'est classique. En revanche, sa spécificité, c'est qu'il a un piège à oxyde d'azote, des gaz très nocifs pour les voies respiratoires. Résultat, à l'échappement, c'est une des voitures les plus propres qui soit. Elle répond même déjà aux futures normes Euro 6. Bref, de quoi clouer le bec aux écolos. Pour le reste, la DS5 reste fidèle à elle-même, c'est-à-dire passablement décalée. À la croisée des chemins, entre berline et break, elle ose un style extérieur chargé de chrome avec des volumes qui pourront paraître un peu massifs sous certains angles. Alors si le style extérieur est original, dans l'habitacle, on est carrément dans le baroque. Alors c'est très beau, très élégant, avec plein de petits détails comme cette pendulette qui est magnifique, la finition est très soignée. Malgré tout, l'ergonomie, c'est quand même pas trop ça. Déjà, on se sent un petit peu engoncé, hein. Il y a vraiment une atmosphère cockpit. Et puis alors, cette console centrale constellée de boutons, c'est pas facile de s'y retrouver. L'équipement est particulièrement complet sur cette finition haute sport chic. Facturée 43 800 €, la DS5 offre ainsi GPS, caméra de recul ou encore siège cuir à réglage électrique. En option, ceux-ci peuvent être revêtus de la fameuse sellerie cuir façon bracelet de montre. En revanche, pas moyen d'améliorer une habitabilité assez quelconque. Sur la route, le 2 litres Blue HDI se fait davantage apprécier pour sa douceur et sa souplesse que par ses performances. Il faut dire que la DS5 est plutôt lourde. Heureusement, si ce moteur se révèle un peu trop sonore en accélération, il se fait oublier une fois lancé. La boîte automatique se montre par ailleurs intelligente dans son fonctionnement en rétrogradant d'elle-même dans les descentes afin de générer du frein moteur. La DS5 avait été critiquée pour ses suspensions trop fermes. Elle adopte donc de nouveaux amortisseurs destinés à mieux effacer les défauts du bitume. Le problème, c'est que ces nouveaux réglages châssis n'ont pas vraiment corrigé l'espèce de dilemme existentiel qu'a la DS5, qui ne sait pas trop si elle est une berline sportive, comme son look et sa présentation intérieure le laissent supposer, ou un engin un peu plus paisible, comme le laisse penser sa direction qui manque un peu de précision, et son amortissement qui reste perfectible. Dans l'ensemble, la DS5 reste cependant une auto invitant au voyage, au comportement routier rassurant et au freinage efficace et facile à doser. Et, si elle est encore un peu tendre pour vaillamment résister à la dure concurrence allemande, la DS5 propose une approche originale, faite de design, de douceur de conduite et d'ambiance à bord toute particulière.